Ine omwanchi wanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kige kogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri cheisiko. Unabona ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tuguchigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia imeya Ndizi TV Ense yobonchoreria Mbia mana sana mwanche mulia yutaseni kia Ndizi TV nebiro binde na endengo kualigania asomorobeli wense yobonchereria astora chikoligereria amange na reyabereka gonchereria ase sekta yobonchereria annamono chinga kitoroche bona igachi skuru chiko igorwa na raia sensemo ya sekta yobosombi na boiga sensemo yokugora ibinto asebyo gotumika ndochiko kwanera amange kolendo mwanche muligereria nabo komanya soko bwatia umorobeli koru nabo igo ontebi na reyoroche agende te wonchiriria mbia mano sana mwancho muriria asogochora egetaseni kia Ndizi TV kondeli tukolia lera talinchibe kandike gase studio niyo turachigokwanera naki togosegeta abasaya twaralirenga kintambe naboigo asense ichi ya Kenya abasaya bange babere bakoira nanse anamono akero konyoranga abasaya mbabwati emirimo ebintu nebinge bagochiba korego mwancho muriria tukolia lera anto chigokwanera amange kondo mwancho muriria nte tugokonyorenga asinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya wetera www.ndizitv.net iritere Frida Kerubo karansa oike elinde tosange asobwa mwanchi muri yatanga ligania bageni ase studio batumanye na kibakorokwa na endengi kelibagokora asense ya Kenya karibu sana. Wauchi bagoteba ladies first. No manchoria ni imbalance ti agenda akitrachakira no swatene ratatei na kiakorokwa karibu sana. Oh asante sana. Jasa malita nkoro ku Faith Nyaboke mumanyi nelia tata jeno mwanafunzi ase skuru ya Meru University na inche nande no murai ase skuru eyu nde vice president ye skuru ya Meru University. So abuna onda ikira seboniga mange ntonyo kwana. Karibu sana. Pengine Faith nkayo korokoro gasoro ngorwa Gusii county Nyamira Kisii ebunge nere yeye. Ya county ya Kisii county ngorwa sensemo ya Nyabigina South Mugirango. Ando bali bosoro babu mukongwe. Ando wa South Mugirango na bantawa ya sana. Karibu sana ase studio na ndento chigosanga mange utomanyenga ngikeria abantu ba Meru batobwire by the way. Mange naro turasange ko linganisha Meru University maybe county ya Meru University na gaige county ya Kisii. Asante sana. Gentlemen, karibu sana. Lero metuma ncho muliria mbwata baraia banenega. Era mogonguna. Mbwata protection isaini. Karibu sana ase studio. Nabo komanye mwancho muliria na kiokorokwa ana ndenga igali okoro na ndenge kelio gokora. Ambiamano. Sama ditangoro kwa Sagini Dennis. Sagini Dennis ya korwa Obasi constituency. No bibura bugitauri ward. Eyure Kisii county. Echiro yani kurukunyangoso.
kurwa bwasa masomo Egerton University ngosoma yure Njoro main campus. I have served there as a class rep. I became a student congress. I became a governor, then the secretary in Kakura Rao. As a Kisii County, warning and what you make wanafunzi wa Kisii County. Yekuru Kisii County universities and colleges. Yekuru nta wanafunzi walibahamu wasoma university ni college. Nuondi president. Ono ngosafu mwako ulipo mweli wono. Nikitumaya kwenda the government. Kero kende ase kiombe keiga emyaka eringa kwa beri kogosava. Kiombe keiga it existed before. Ntu abata abantu bakebwate before tutebe kuchaka 2013 kwera ko chaiko. Ono njenge soete 2019-2020. Yeah, so I was equally elected, yeah. Kero kuri heri ekerenga hiye kiombe keiga ninkenene ngeri keke. Ekerenga kanene kiombe keiga no kwalenta abanafunzi which university nichi college yamo. Nekero issue gotoka for example mbategete go okonyora bokonyi usikwirwanirira egwitira obo mubwabo na libakonyora kirikike chinguru cyo gopageni asigentu kiri bategete ikina kiombe kya na kirero yendangani ya kabere ni ribuna nkwenda bali ba empower oseba kwatara kisukuru ki secondary kisukuru cha primary ko ena na obokonyi itawitira ko ena nore sanitary bands cha abana ba uchi batumeka na equal encouragement asa abana baitu ba basoma bona ambie mona sana so wika ase studio nende mbie mona sana mwanche muriria chinga kitaga nitagosanga ime umurobiri wense iyo bonjeli tukulia rombo atabagini ase studio nimbwate the president himself Denis Sagini na wego nimbwate vice president korwase university ya Meru aitara chigosanga mbange na kitobwene tagosegeta abasaye ananimono korwa sorgongo rwa Gusii achinga kitoroche amange ni gagende tagunchereria sense ya Kenya bugimana barobu akongire akero kende ningi keliba gokora soko ene kina barobu abasaye meta abasaye squeeze yo konyaranga babwate birengererie vinge konyaranga bayimukire bitambukero gokora ibintu biri bitabwenere tigo manchumurigeria kabena intwe elinde tosange asobwamo Faith sense Meru University keke na botate iko skill na ndo kora ase school ya Meru University indo mwako kabere lakini boni gamna togo chikogoro mutinyo kianda ngoso ando mwako gatatu 3.1 bakonyiruka bona ase Meru University nyimogeti Bachelor of Education Arts umorimo specialized in Kiswahili and History yeah asante sana kora tatebinga ya sense mu yago meta ni vice president ase school eli kero kende ngakibora ya yokubuligerere bure Oburai mboli bokongu oburai no buyakerore etru umurai kabisa ndatebe ase side ya Ense ngotemanda so burai yobu kero ko ba elected buno murai we school gete goikabarore daki oyo goikato korere gento gete nande egasi totete nyare bato korere goikato korere bono nchase Meru University tayororo na chakire to burai ndatebe na ingo murai kuru primary na somete matangamano primary na inge head girl na bete head girl for 2 years na bete class 7 and class 8 then I joined high school kero na soetororo ena beto murai kero na inge form 2 na form 3 as the academic secretary then later on nga join Meru University muna na so Meru University umweko mutanga ningataka kobo murai lakini bagande itoko ba murai aso umweko mutanga kole fresha bako nyirikane fresha bono ngateba tiganga nyerende next bono muna na soeto umweko kabere iga ngateba goikambo murai nande nkarare keroge ekerenda akonya abantu ba minto by school ya Meru University no kobro ekiroge kenene kiriura nyare ko bakolera maya tali ebiroge bibi binde na kekina na roche tigandi kirogo kyo vice president Meru University so Meru University gali twabire to kora mangana mange like kokonya students bororo pia ntubate association yaba Gusii boka yeah the Gusii in Meru University tokonyeruka Gusa family the Gusa family twabire to kokonya na amangana mange ko raise fee for those bali batabu ati school fees kokonya the needy like kobakonye binte binge pia ngo chitore twa visit children's home ko bararagali
twabairira bintu bike na pia empowering the youth. Unaona kerode skuru as omurai ebwenere to tware gintu mugete kiobwate kerobe to murai tali no ko murai oikaransa otebenche na iru keroge ketigan karanse koiko tware chi manifesto chirikuwa bwato okora abantu bamino bameru like keregento kelibono like ese kerogo kiane specifically ogo deal na welfare of the students like amanga na usianete na banafunzi na keregento bono gali kero mutabwate shida bune yoburwaire maybe nini na nini wewe ndiye anaambia as the vice president of Meru University na being a leader sasa oko pakonya wetera all means possible erindonyore abantu bamino gali mbuye bare na familions pia Meru University mbiyere from Kisii to the world. How do you feel? Ayo Gusii bono kugambira abantu ba Meru. How like bunancho Gusii no metegari chi tribe mbalimbali tego chakobana tutebe na Meru itore na ande naba Meru bago tugambira. You have to venture the world goikota alekerase na ndokole ebintu birubwenerete bunana ingego chakoba for example inde Kisii University then indigyo borai Kisii University the same way konango na raita abantu mbalimbali abakamba abakalenjin abantu bonsi bono Meru mbanga nchite bune kiongozi kiabo bono mnancho murayo bombange genete na inchembu yanko iguju ngokorera service to all people humanity abantu bonsi bibaro abakamba abakalenjin abameru abaembu bonsipi so I'm happy being a leader in the university. Asante sana. Sagini kwa tate ya Ense Meria Ijatoniore Nakuru County. Ngaki ukorengani nayo boraibu Augustine Semochiri na ndekero kwira nabona soro gongorwa Gusii. Again, don't have on the contrary to what the Fisher said here. Overai sometimes no bokong. No bokong wodi na ndokero kwa mwibu na kukorora abante kasi. You must be prepared konyora amatemu. Konyora ikasi irenkongu na nititobo de mereria. Na bogo ikasasi ngino gotana igasi yoborai ni ngororiri kuiko kwanyora n'ebintu biko no rase university na boko nyora for example university bono ya Ichaton kwanyora maybe ibintu mbiro mutete mukorera banafunzi maybe school management teketekera kiki tete ko bikora wonekera banafunzi yo leaders mukotema muri go push na boko nyora muna mwatwara niro wakana utumana asabara iba banafunzi na barai be university ya bare university management bona be koba igasi ngo parents ya banafunzi na parents na admin gogo kia bonsi ngwigeria be challenge but bone go piti bunabara imuri yenjera buranya mo go trip in egere mo go sera a university na at the same time mo go sera keke mo go sera banafunzi because abanafunzi kibakwete kasi mbateke to bakorere gasi iri ne university nero ne tegete buna to akora keke to tumeka chinguru kiri cyoire n'abanafunzi onyorege ikimwe wasali y'ibintu bya university na bintu bingabone bime bikistora y'ikibuneke une yetu yaratore chichangamoto une masori das likatebo ni numare de strike ye batile nya sayo turwane ni bunabarai no bono na twa sogete balito tigere to basoe at least ya ni bono buya back to Kisii County ga bona sende president equally na rone changamoto nkonyora muri for example ibintu biro motete gukorera abanafunzi mwali ya raise buna skuru getete bwati bintu gete mutakire munyitarire bono nkonyare buna se kyombege kwanyora buno mwanafunzi atakira travel maybe akare gosoma Sembwani akare gosoma Meru akare gosoma Masindi University tigete wocha maybe nera be part and parcel ye timu ye gotara wicho bono because no mwanafunzi nera tabu atikende ngoma berere challenge utumeke ni bya bwate nke igakora kiki atare ache gokonya sa tigete nere egento yakabere neri buna ngwikirire for example abaraya abaminto aba totanganira barongo ikare abe challenge go chase turi go to support timete no bobe go chiaba sometimes buna go support abaraya abate bache batu ware chinguru bache go tarwania bone go chiri yabe shida baratoro go batirende to gwakerambo ya mono mboro bayi go banya batu support ri onda te na mwire ko ba support maybe ne bintu gete birimuta gete iyo yego ikayato vera raisi patimbo burai barumbo tegete ogwetoma ocho ikaranse buna bono na iru burai tarikero buna bono I'm the president ni tegeta lot of sacrifice oitome sometimes ya kaibesa kalio bwato tumeke na ari go video kope okore bintu tegete korekane
ko abantu kuikira for example wanja bara itane university kuikira wanju n'abanafunzi kuika bweto maybe ndombiro go sacrifice kuikira wanju equally no ria asega ge account tole toroka make for example ne mwabwa to munjiga gitu obeire unabona uyo to bwate it takes a lot of sacrifice kuika bweto me egero mwikira ne bintu biri bitakire egere event ya successful ambia mono sana mwanchu muri wita seni kia Ndizi TV niko tokendeta gusanga imi umurubiri obwense yo boncheria sembwate president ya baraikuru gase orogongo rwa Gusii abo soma Sechi College na boigo chi university na boigo ni bwate the vice president korwa se university ya Meru chinga kitokendeta gusanga na kitokendeta gusegeta abasaye na boigo kwene kyanga amatukabo sio na barabungo gwenera bali no kero basokire isiko yorogongo rwa Gusii ningi keliba bwenete gokora igo mwanchu muri elia ante tuko kwenyulia nga sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bwiga sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News boigo na bugosanga n'intwekerengera likiago wetera sena mbiri gabase screen yago otomanye ngayo kubwati umurobeli koru na rayoro chagendete gwonchereria ase sector yo gwonchereria na boigo ngikerito bwenete gokorana nemono asogo segeta abasaye president ndobwate event nero mogendete kubanga kora yikwanerango bune kyombe kya Kisii County abanafunzi abasoma ni University ni College ntobwatu abiri to gukora event chinyinge bigatori na tuchaka kuchaka 2019 2020 twara educational day twakora college hall ya Kisii County twara gocha towards election tukatwara ndiro yikireta abasaye bagutumikwa se naba na siasa kwanyora batakire kwenda chiburaburu tukaje in front of the county government that is the county commissioner tukatwara igentokora kana peaceful summit twakora the St. Vincent nimejege menge yuna ikire kweresa ryo gutara gisukuru na gukora mentorship programs to the students ono ntubwate event because bona banafunzi abange bari chilo all day ntubwate equality graduates ba college university bari insika bataranyora gasi baganyite batumeke the certificates bari banyorire banyore gasi we thought it wise bunambu yetokora cake to torosie event turigiye abageni basico bache bakwanira abanafunzi na bari bakurire bameni college na babatebi ni opportunity kichirensi ko gaika barakore baranyare kokora so tugacha ne event yure team oseringa nari nari event yirire buna education and innovation and climate change tukabwata ntobwato mwana ku president Ense ya Kenya Shalin Ruto uyu obwate passion ase bintu bya climate na equally go empower ose kwa chinguru abasayi bali babwate chi innovation bali bayikire ko kora cake to come up with new ideas na kibana nyara ko gendera ose ko gendera so mubo bono tukamwe request abo mugeni tubwisiko na ndikara achega iga maybe bali babwate chi innovation chinde kibanya ari guchoro kinabo konyora kare cake oba empower oso bakonyire konyora chi opportunity chinde omurayo nde twakwanira go esiko twarangari twakwana mu yokabere the crop teacher the best teacher in the world mu Gusii ko Nyamira okoro Peter Tapich nera abete the best teacher in the world because of innovation chi idea chiria created nyasaya akamurwanirira nera kenda as the crop teacher nera is one of the guests twariganiri no yonde twarigani ntobwate CEO ya Kenya Innovation Agency Mwanza Doctor nere Tonyo Mwanza nere twamukwanire acha kwanira abasaye we have got many guests abuntanyare ko kwanira avance from the county government equally including the ministries of education, the ministry of youth and the sports bache bakwanira abasaye because yekere kendo kiagera tugacha ni event yo twaro chibuna twakurire university abasaye isikangi togokora musa narote wete bunenje bono kina koro university inganyite njengora keke nchendi ko bwalimu eyo etari buya ona akorire commerce ose bicom tiganje ntimo keisi konchendi kwebengi tokara no we have got opportunities here no le chokoro sidero ntwaro chimbara abakoro choice chama toke ntobwate mbara abachire no rego ligi chitagatage chichi plastic basangiriri bakiretiye company yabo bakora keke bound those are some of the things that are to kale chabasaye bamanye buna nore bachire chi university nore bachire chi college tarasi mabatege me amasakarali yabo na abakobwata be karakarinsi ko gaika egere babwate banyore opportunity you go create a job employment asibara bwabanye
nyene ambia mana sana the vice president yakero kurigereria gaiga sorogongo rwa Gusii ingi kero kende mutakorete event iyo angao mukaranga tiga moyo yereta sorogongo rwa Gusii event konyikorera sorogongo rwa Gusii reiga like Noroche, most of the comrades barenka from the colleges, universities, once be barenka boniga. It will be the easiest, like enchera raisi kobanyora asobu amo bonsipi. Jukero vegete event iga Kisii University konyorondre oyo musobo Nyamira na natete go attend the event. Maybe oyo nde Gusii natete go attend the event. But in case maybe oveke event ya sebono totebe, for example tonyerusia totebe tete go tarake toire nonya Kisumu transportation asaba saye ego chikobe nkongu. So vile kero muntare long holiday na beko ba easy for them to korunka chinyumba chiabo gochaze event juetu teta basaye bonse baba involved in this event te bana kia session of aba saya aba keigo na uboka bago chororo at least to create awareness kero muntu kera achire gali to kwane na boko nyora nimbo ateringa na getenda kwane rira mokonye onde na roro bwateringa na rante irira nkonye twensipito konya ne buna basaye bakuru Kisii County kero kurigereria event yega kero kende impact kera chikoleta sorogongo rwa Gusii impact ira chikoleta sorogongo rwa Gusii buna totebe for example twakwane ire mangana buna like youth empowerment. Noro chebono toru na example nche na akolire na nyorure shada y'ubwali mukuru Meru University na achire nkaga igankaransi no metaba saya bange sana bakulete eskuru kale mbaroro batanya konyora gasi nonya noro chebina economy ya Kenya yani ya beireiga like mbanya konyora gasi pio muntai karanste na bata masakara ya gote nche no mwalimu we university yani we secondary nche no mwalimu primary na akolite korwe college gete lakini tabwati gasi but through that empowerment togo kwanira mangana nonya yogo create job employment ayo monyene oiro seria kagasi getoranya gokora karache kogokonya na bokonyora no muyora sobulimi ocha kobulimi no nyanka gali akaginga kagaga keigonye kubwato bulibu bobere butatu bone gabu ogora akaginga iga okondisi ochake kobeka no achingeni buna abaise kaba chingeni nini aba muraba beke chinsi yaga na vitu kama hizo unapata like okonyora chibesa chikonyara kugo sustain asobugima bwao obwabo ikaranso ganye na tiganganye serikali enechenge nechenge gasi na kongu na ndoko nyora most of them noroche bna some days back in atalire to mungwana gete na akolite skuru asomerete I think ni accounting hebinto binga mnebi like the guy tanya konyora gasi bona ikaransi taga chikorengere inkikera ankonye bono ndakore tiga agateba obotugi agachaka obotugi bwe bisusu agachaka obotugi bwe chingoko obotugi bwe chimboli noro chemboli emetinyi mekeigo yanyorere chimana na vitu kama hizo bona konyora abwatebe saranyare akayaga chire nyumba nini tro chibuno musaye koikotu arege ntugitorengere tibuna nchenda tebe naki nchebuna faith nyabuke inkinda apart from education nini nyingine ndakore era nkonya sobugima bwane bone bintu binga bine bitoko kwanira bwase event yo on Friday itayezesha abasaya bange nabo bakuyigo kobongo nabo bakonyora bakonyekire through ebintu turakwana se event yebuno musubati ngora toringa abasubati ngonyora bari challenge agoso asoborai nabo igo kero kuriere sikoga maybe musubati ngonyora ara kongu maybe no kera kurire school ngonyora ara kongu chikonyora chigasi skogari aibuno musubati ngikiagere ko imukire gitambo kwa rorirenga nimbwene tenso ke skoga igankwanira abasubati jebuno musubati ndatebe na kibuna nabatebi abuto tarachake esho enateba na kibura italibono na chagete naboko nyorana nonye kwengo moko teba na ngorigereri nyarebe nateba ga kintete ko babuna nyarebe nande nkarora mangana abuna abasubati tokirete talincherangiya mbuya to kwanira ne 90 naboko nyona achigava na toko nyora Kisii County naona umusubati amutukumake gonyoro gaire gava na Kisii County na ntuto babarai toraya abantu baita sencherengia bono chenda atebe naki ntobwate chi challenges chinyinge changamoto aronero asobura ibunanda atebe ali asemeru
tari na obora ibori bore smooth kera chinsa chinsa nchiro konyora in like tiganda kwa na bune kiganda tebe na king okonyora in any place no nya national government ande tai opposition itai na ande bono kero bakorora na ki yani amangana ako bana kinya rebe njetimo choreti maybe nche na inge gochora nyarebe lakini noyo na chorire bono mbama itina nche ba chorire mbo murayo bo mbara ibone skuru ngima mpaka liata antagete nche boni go murayo nche awenete koletere michana una irangete go itabira bakabona. So if you get like bono mno konyora na ki opposition nero ego kobera kon oko koreke lakini bara na nyarebe ya kende nke yakora like even to binga mne changamoto nero roro bono mno konyora bunanche some days back nimbwate timu ya 8 girls to tete go chaka mangana nali to achageti meru gali but to tete pia gusiga igato chiche to nyara konyora go sento ikiraba isike baito gaiga bono mna nate bana ki meru konyoro rengo tarira to children's home to abakonya iga wabera na barabu noro chabana bali go kuba comfort inakuwa like egenteki ya sana ko chamo bune community mpaka lidiali etalinka bono tukarada that initiative tu achagete to chiche Kisii county pia torere go seru sente talire children's home ya moibere abantu bali baba go tuigo na ibintu binga mnebi at least na bego konye society yetu bono mnancho burayo buna na chakiriga no abo bwate changamoto nintete koba tintigeraga igoka ngenderere go chimotu matukoma ke 19 na boko nyana abiri na governor kiore soki nduni ngotokani I'm ready kumubika kali banga bujaiga already no gwate chikura ibere kora tiatanga nirete miabala sala preso kana tatebingwa yakero kurigeria oronga rwa Gusii asense moya basubati no na basubati bare ase county ya Kisii actually yakero kurigeria omo MC omusubati tobwatoyo uri ochore turi obete elected lakini nominated at least imbaroro yakero kurigeria sorogongo rwa Gusii ningi tobwenete gokoriri ndi tu empower basubati one eyo ndongo tabangelina na ki as of now ngwikana atabuna tu empower abanyaruka mono mwatanyi aba tuebire boy child but rende channel liga toko kwana about abasubati tigante nanto bwate changamoto wikira konyoro munyaroka buno yo madam Frida wikira kwa vice president no mundo takere kwa yabo chinguru tari raisi ngwikirere kero for example moto koranga ro mwesike mwe maybe na asikete mogochi usini event gete mobwate osemotete ko look for a way maybe mora creative na certain foundation omwesike ngwikara ta utwara chinguru the audacity kwanywa buno boire one the problem ya maybe tugato te buna egikuru cyumu Gusii ekito kere gusiria buna nekere buna abanyisubati mbaire nkuru kiricho kwata buna musubata akunyara takunyara guterina saba sacha akwane but bone kina kitotete ko rustoko kabuna mona civilization tomanya buna muntu ndo bwensi ebe musubati ebe mu sacha na bakunyara okara keke akunyara kora abantu na in fact deliver more than even abasacha even now even our Kenya nation I've seen chinde wasachi side chinde chiense ya Kenya for example even Luo Nyanza tuara Homa Bay Gladys Wanga na be governor ntuara the other side from even Embu ba Sisiri Mbarire as the governor equally bosongo ya ito na Nyamira ya ito ndotakere to ikira ase to cha empower basubati to rusie perception yeri birengere bya kare bona ya musubati akora keke musubati ka gotugambera abasubati basomire abasubati paro na barabumpo bugate tokoro kabona the know how yuko govern bone gento to konyana to gande to nya ko encourage equally abasaya bare university abaraba abasubati nilibuna na ki anybody there's no human is limited uneta you're limited nora ya musubati obo munyaruka na bokunyara koramoa mbuya even tanitu tanintu abamura so ntutogana tokunya kuenikali cha tokunya kumena nase bikundi nora stokora wherever we load ko togana tokuenikali cha basayaya ano musaya ano munyaruka ano mumura musobona baisika butokota maybe tubako ba ignored mostly na tokwa then it is possible you can rule and even you govern better than you kona keke omusacha exactly ntwaroche madhakarua na temete by the way na temeta chenjere ko
Mount Kenya lakini vikanga lakini nabagotema ndangi Biyamana sana mwanche muri etaseni kia Ndizi TV nigo tokendete gusanga imeyo morobirio bwense oboncheria tokendete gusanga nabaraya barabasae bagendete gusigita abasae skogari asokene kibuna nabarubunko enyorira bare enyere yabo yakerituko prezeke roro cha sorgongo rwa Gusii kero kende abaraikuru ase county ya Kisii beso kiria so gusigita abasae ikintu na yari gwatabangirina naki ona ikagoteba litangani ni libuna ngwikerere kwanyora abaraya abatanganije ngwika bari batwara timiti na maisugusu nanyaruke yo gotebe yo kwobwa go support abasaye bagukina twarorero murayo ndika guchigotema gwikarakariga uira ni bunse na abaikira gora kiki tebe gukira kiri osto kwa kensi ona ibe shida ikintu na tebe ne karibu na Kisii bachakire ko change maybe kurumagega no tware kora yare ko ba kongusana umusaye gwikarakari kwanyoro kirire kiki okiri nabona ate twachaka kora mabadiliko ase county yaito bota bona ya Kisii because no to kwa na generally tuare mabadiliko because ngwikara bari bataka kutwara a passion yo gotaka gora kiki yo gotaka gotokonya na ande bachakire go to encourage bona into abasaye it can be possible eli bari ko yotana ni into abara iba mambi bacha gotetina ni into abara iba bona mambi nere ikire bona into to twasabana na ki kama baka gutuka eita ni county osandons abasaye abaketiga bayuri bagana barabo bakoregasi ngwikere yabe challenge ekara gotebyo umusaye for example bwapura iregasi account kwa mote wikatu ari experience ya 5 years kajya kunyirusirende ongetora mo platform akore itoko katu ari experience so as account ito ya bosongo se ya Kisii county na tebe generally tuwarore buna bachakire kwa konya abasaye na kuba support na baruba babantu some of the ministries na ramba abasaye eyuerekere keke eyuere buya na nendo sabete buna matuka konya kwenda abasaye bari insika bakore gisukuru banyare ko baribaka basafu na aba bayikire muntu saviri maybe ukire 60 years so ukire 50 years tiga abasaye libaka na bakore gas ya abere ko mapema mbi na binde bino ntigera ntigeronde ngorra tole the VP ngorra tole nga abasaye bange more especially aba orokigwa bali ase university ngochi bale batumiko bobe more especially kero konyaranga na maandamano ne ali ekero chi campaign chire abasaye ngutumiko bali akora kwanera ngo more especially kera maandamano ali nkiye ko yero konyaranga abasaye bako ba moved bwango gutumikwa abwase amandamano ekerege kogera abasaye bagutumiko muna tu tiganda teba nkagerete mwaro che mutinyi angoyo moelire ntwa gwate strike ali se skuru yaito mbatete gotorusirie vice chancellor yaito ku Ense University ku professor Romana Sodhiambo ona basaya abiga bakararana ki oyiga tobwate nere tutaite na nere tutaita tigalega igameru ona bagaisokia samandamano ona konyorana kia samandamano abasaye sometimes indatebe na ki intubono bunanche kindoyo mobo ntoliko chikwa twatumika bomko gosegento torakoreke nekebego senekia nyora some of us maybe abange etoko kore bintu bitaiyo mo especially abasaye mbaro nyora maybe umusaye nare skuru lakini some of them ngutumika bare no amaru lakini kero umuntu atumikire no amaru aya igakera iru na yugo senki ba ekianyure ebintara akore ne bya majabu gali bono konyora mostly the way abasaye bare vibrant na hivyo vitu kama hizo unapata na bono bagutumika mostly asichi strike echi bono mna itu strike elitu abwate mna itu viongozi ogo sinyugo isoki koruo ko iguna kia no murayo ito na etubwate go ikosoke mutuga iga otangane to go kubwati go ikoto kasa maandamano aya iga erinde to genderera mo bono na kikyo konyora mostly the abasaye bono no konyora totebe bono na eju politics campaigns muna gwate banaro konyora abasaye pia wako naboko convince umusayo nde naboko bakwani Robert inaki onero murayo ratokonye iga no tutete tokore iga na into chikuigweka na buna basaye iga no kubeke kura yago erinde na into mambi to chitokonyeke bono konyora buno gutumeka umusaye gukwani umusayo nde na nda basaye buna turabange naboko nyora chikura chinyinge kurwa sabasaye
to add ase biatebire ase kyabasa mostly bagutumekeru korenda chibura buru bintu binde egento na there for the short time na beiro murai egento na ali sinekeri buna abasaya abangi ba mbabwatigasi nasi university toreboni gango nyoro mwanafunzi nale tabwati sabuni yako agwesiberia bine ro mutanga ni kwenda university kurweke nyoro kyabo sesobo mundu tayara akire simi amotebi tata usango ntomere kende ali tabwati kende bono guyaikera insika karangeri kubuna na kwira kamia 200 ntege twakire muntu gitelioki ya pidi akore kike tagukana 200 so na kike tokonya gosabera buna na ki ababa iruo borai abanafunzi baitomba bwati chida ali university banafunzi mbabwati kintu bakuri nora abanyaruka amoko na mwa premu munyafunzi ochire university maybe ochiro otigaire enchera so nyomiru utaraikera ko muchachi turi komanya mwana oyo nkiago university because maybe nyora so abona akesi meba ko mutena ga iganto bwatike ndabwati kende biomete ono mwise ko yaje kuri option anyora buna teyo umuro yaje kuri option anyora teyo ono nakiwe ikera most iro nyora buna bakora keke batumikire n'abana siasa abamanyire buna abasaya bake even ore bari bakuru iki school naho barencara mono bone babuna ndaisi umuntu orencara ometo ko mokoni buzi eri raisi bone babuna nakiye kugera bako batumika mono babana oraka 200 ko besa bosinini batumekwa ekirere bobe instead yo gora kike yuko bakonya abasaya aba begendere. I think that's what I can say about it. Bia mana sana antoro chino nekeregi campaign tari campaign yeta yoka ostali obocholi wiga bweta buka korumaega twarorire ekero monta wese yasegeti agotebe egente getani atanga goikanchi kurigereria abasai mbaya emirimo lakini kereba ikire ground bate abitu zinakwanga different kwa ground kereba ikire mosai tari koinyoro for example kero kurigereria none serikali ya Kenya kwanza ntobwato gosemelio konenenga abasai banyore amabaga yemirimo lakini toike twarorire nga no na bantu bali toroche babwenete kwenda ritaya na batigarite bando akereke ndase birengerere byago ayo buno murai bona iga kereke no roche nga ntutwara ko semelia sabarai baito oni gento na tengelina naki nera kongusana because abaraye kero bachire ground because abasai na bwa banki na beke buna almost 65% if not 70 na abasai abana ba confuse aba iburi ba convince aba iburi babatena no umuntu togwakere kura no yo one kie kogera buno umuntu kumwana siasa gachira ali ekenyoro gachire village abanta gutaka gukwanira usoko ko kimono na abasai amabagani nchenkiri kembaga ya abasai be namba gete ninje nkonya abasai mbaire binore chinse chinde namba gete batie kera so ire serikali me ebako so to come to respond to your question I'm one of the victims na the president or one president ya Kenya kara lenke a deputy president na chitali university na huyu kijana atasaidiwa of course tinje tu ninjo kama la yo tamu bwade tu but hope maybe ngaki ane kwenye teraika bone ke dona tena na kibuna ingwikire tware kire tubuna bona rabona baikire bali kurutire aba CS abange sana au baraba gaka bono chinano ikoye bori buna probability yabasa kubekwa nera bori because abasa no re president ya itutubwate na igetaga tebisana abasa wikamba rusinse mbabeje katikati na inu mukarike bottom up mbairego tinaro ratimanye tingo nyara batabuna nindoche nintu are matumaini bati no gosaba korto gosaba na nyasaya ari wanja mukwane bona auto gutigera nyasaya ari wanja mukwane na banda yabaito bacho ri bakwaneru bainyura abasa because onye turendi egeko gendera then we don't have a generation because teriko babuyo mundo sa video ministry gete myaka 10 omuntu abeire PS omuntu abeire maybe permanent secretary na ando ira na back others ko weke rogete maybe no increment for building even abasai we expected for example biroge bia chief administrative secretary to akirite na abasai na baro chiko we birogo biri abanki bona contrary to our expectation to kanyora bagaka bari bari ngirita is ba gani bado bairukere keke bairu birogo biri bia lingi bia abasai bona tin ko te na ndotwa ni ndoche okasema linkororo ni ritura tena to gutigera togwasema libuna ni bibuna omunguru na intervene
akwanira abaraya baitu mabaga gitikato kwanga mabaga gatuka 10 tigaba sai banyore sita aba bainda aba kirikeke abagaka bonge modete mo beke na banyore kende bayanora 3 nalieko babuya nalieko bwenera. Aha, mbia mno sana. Vipi ekero kuligirelia saizi economy ya Kenya actually ekero kwa compare na matukama ega yabire nkongu sana timetino na kimogo ko pugari ya say university kora to iberango siri era say economy ya kongira no university ari buno kubulinga kitoko nyara ko igende nga kitoko nyara ko bere rinde to some ekeini ekenene turase skuru no konyora masomo tusome kabisa lakini okonyora na kichi changamoto chire gali buna economy ya beire mbeiga na ko okonyora gwaka no esiminga onye gotegemeto muiboli ogoteiga kikende ngekai yagono ganda gusumira kamiaka gose no teme ko usuguma na karaku ono konyora ase skuru aro na ko sana like komenya buno mwanafunzi mo especially abanafunzi mbara bango konyora go kwakira no esimi onye kubwate no uwezo na bogo konye no 50 ya nini na nini onye kubwate bono konyora basaya banga ase skuru gali kuna intu ase university ya ito before no antara agendo roro na igwete miaka ngebereiga ntu aluzeti umwanafunzi okoba yukula kindagera doro cha bange umuntu akubuka ko rwe nyumba ya emambi wende klasi oira na nyumba ekiga bakali kuruka squeeze kuinama umuntu akuinama bono konyora yani kende nkeyo keroro kyukuli yani aroko nyora ase university na kongu ono go survive reali kakine nkongu aronda atebe bono go tia tingo nyara go teba na kikero muntu amenyete juto ko nyara kumanya nyarebe ngakiale maybe nyarebe ngakiera ndrunga kiamenyete filisinga kiamenyete go seigo mangananga bna bono survive lakini survive esukuru nenkongu na mo specially na boko nyora bange umuntu agotiga no class oendura hustle kokora no nyamujengo bono konyora like mujenge yeiga na beko mokonya maybe onyonyora 400 na bakonyora ya omenyire skuru gali gakonyora nonda gerankenke gakonye kutumika bono konyora most of them classes to konyora muntu kagwa attend unapata like erena bako bera alionda mjengo irana oisomera nyumba moche mumira ne during cuts maybe na exam so unapata Mwana mno mwisikigete na aroro konyora like achiete kokora na obunani ubuiga abera bwatira umuntu umwana erinde ju nka kende ngeka yororo ara akesimi akonyu maybe kogo konyu ngake bono toro chichi background y'abantu bakuru tofauti na ndeto kunyara guchibwika ni chionsi bono konyora bangi gasi nero bakora na bono na ande abange bono gali okonyora no depression eko lidio muntu keranyora no akabesa kakagote agakinchitiganyu no amaru ndiani ntimoke igo ju okonyora are depressed okomenya kwa eskuru gali noko kun ka kwenda no amujenge yu maybe onyora kende ngeka ya kare konyorororo like bono survival ara sabasaine nenko sana angora tole igiga sorgo ngoro usio mete inchina bonda ende mugonda ali ntabule suguma ntu abukato tulitoke lakini ase county ya Nakuru it's totally different yana kia yugo survive ento na tengeli na akarongo kombea ni ikirete ngaikana ande kotaka kuancha the first kana to university ina te una ya sai na ngonyete ingachikera nanyo le piano ntanga ningachanga koraka photocopy machine bono na re kubwata na photocopy amasakaraya ya onge nayo umebia assignment ya wanafunzi na print na boneri eyo kango nyenjera yo ko survive kinde university but now concerning Nakuru na kana kombea Nakuru na university ni Nakuru ntore cheap na kurungo nyora kwanyora buna ebintu bitogotumeka chindangera nchirororo na kerekieke na even nore maybe bituma nore chinyeni njira available because inventory cross na ndabantu barali nabalemi but changamoto na te because of what is issue na economy even na te na forenga kina vero university abanafunzi be university mbabo ate chishida chinyinge sana at first I thought no muntu gachire university tota na university kwa university kwa byukire na una kuno university na igwa bangi na bairi ya tabuna gakiyo yondo byukire marisero byukire ongo mwana ndo university but that is not the case kwa ndo university not even enough university angasnara tota tabuna economy ya affected ya wanafunzi nigoro anga asinaro mwanafunzi yagutomera omongi na bwisuguma 10 taka ko reverse abo ati ko ne university sometimes singo kiratori to abadana no matter how hard you are affected don't reverse mama mboga pono ngero kwanyo le university ari mwanafunzi maybe tabu ati no re nyeni chi siringi 10 cyo kore kirikeke chinyeni
Into ya kabero nyora for example tabu ati fees. By the way, I don't know sending shares message ya mwanafunzi raro nikrete message yesterday. Kagonte ubuna ka kino nyare kondigeria muntu range ga sinore yoko bokoso yugo sibe bintu. Inde yons nyore fees ya next semester. Ono mwanafunzi ole secondia. Na nama itebuna chances cha choko chikonyore fees korunga na bachira beshi eshita. Bona atanyore gas because nera ngolde ibali. Atanyore munta mu bwatoko bokanyore gasya korera akoranyore no le transport ose fees na bera akoreke na bera abakongu onyore maybe otene dia masoma amasoma. So generally na teno bugima bwe university ni college no bokongu. No bokongu boro uburi ne lito chitwaste abuna rende tiga ababa ikira for example chipasari possible tiga ba mpi ba ni kirisi chipasari. Equally tigana waraba abachi ward reps abachi ward that's admins tigana waraba liyenchira bari kuinikirisi no lichipasa licha abanafunzi abari chiskuru naliyeko babera rais because it inakuwa difficult kwanyoro mwanafunzi elipu elibakanyora this small amount of money kwanyora natakeriwa kane fees ero monye natakirikura noraka yanga natakekura nore maybe pamphlets amasakaranda gutumeka alichi photocopy kobe changamoto so mwanafunzi bunoyo na tuwate alitanga buna Gusii honestly ntora affected with the family chinyinge nyise chire bone kobe shida muntu tabu ati muntu kurukana iri puli anyore maybe nabo mwibira ratemna nonto merekende ningora kende onyora mwanafunzi kali school bado naligereti ko chiki naligeretika bono to chitwasa abaga even the county governor na even the MPs only for example chipasari cha sokire kia kwa bali babuate because ngo ikerere kwanyora buno muntu yo bwate pasari for example bwate besa na nero koleke oyo pasari na in fact kwanyora buno iru double aso mwanafunzi bwate utabuate kende bono to chitwanya kwa sabarenda abanafunzi be university barombara affected differently kika tokore na ki tigaba MP aba MCAs bali yenchera the best way possible baranyara konya abanafunzi abali college university abatoko represent yeah sure ndete murabwatira utraso so mutimo komokeiga atoko irana ntochiko sanga mange aba saya bangi bali ba college university chi college ngoga ni bali chi banyole chigasi no na abisi ngitora akore abisi mete squeeze chi yakeire angitora akore linde to basegete bachaki no bonchirire isko gali elinde begenderere alfu ntochiko kwanira nabo igo about event ye Caron Friday abwa so mwana bo muraibwense Sharini Ruto arachikuikirana se university ya Kisii omwanchi muri ria tetora so mutimo komokeigo to skato nyegera ngwira na tole asegeka egekekerebosio elinde to sange amange Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kugira ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate keyboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase number, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ouru Superstores Limited. Abobali mejumu chukisi na bakohonia ebintu byonsi aseri guriyense nigo bono bagu kuarigania uchiasi chiduka chabo Jokanya na mduto
Warwa kwa Uhuru Superstores. Karibu nyumbani. Aba Gusii Ense mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores. Ense muyubwagachi nigo bakonia amabati Iron Road emisumari aina chionsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF board na chain links boigo mbabwate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekera maji chibesin na water drums nkoni abare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo byokurika nechikalamu mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chiemete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chiro chonchiraroro asense muyibintu byogutumika jikoni mbabwate omochere esukari amaguta y'ichinyeni amajani y'echaye obosie bwokoruga obosie bw'amandazi baking powder amache yokonywa chijuice na boigo n'amabere ekero kwagulire omuzigo nigogo koberwa asigika y'ichinse 24 SDS yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshwe mezigo na sokiri nere customer tete. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Uhuru Superstores. Niko kwenye customer care. Na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu. Tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asama gacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbeji. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzwike egera turategerera ayo yominda gwetera asoma bwali akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondireka mu myaka yose nabakwamete nyomba tali koro kana kwa nteba nyasa oli olengo muchakana nande na roro na roro abawikarana wona ntwate challenge sikira barira babarwalete no musigo amabera nande nemechande menene ekeroro chabana bamino moibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejuma chokisi nige kurwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi to bisi to to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga
herbal medicine notore enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Gusii Urban Blaze. Omugaso obona turiguchia ko babuna butambe. Omo science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yari na koronyaramba Chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Anse chingero chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simitandao chingero chijia aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekelia yibuno mwiburi otagete ase skuru iliyumwano wagosoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia bwaisaine babwatu ubumanyi bwigoro rivaga risaine liyo kuboseria na bwigori aboroki wabakorara ekerobarosire chigali chobosombi amachama yokonywa nabo igonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 torikere email ase pottershaven@gmail.com gusoto akeresime ase namba 992 isateyemo isanonemoibere isanonemoibere isanonesato inye gose 992 ibereyemo kianda isanonesato isanoneibere isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mbia mono sana mwancho mulio itaseni kia Ndizi TV na ndengo kualigania asentunde ya kabere chinga kitoka nitego sanga imeyomoro bilio wense yoboncheria asitoka nitego segeta abasa isko gali kero ngende tego sanga nere president Sagini Dennis na boiga sense meli ndendo bate vice president korwa ase university ya Meru Faith yuko mwancho mulio genda go sanga na intwe na ndembia mono sana asibali mogende tego sanga na intwe uwetera mtandao o Facebook wetera Ndizi TV News Digital tiango ndali comment chabere chigoso ndindo torrembalinga basoete asomoro bilio nindoche Matiangi Omondo abateba watching live korense meli ya hoteli ya Buga ateba tuko pamoja hadi tamati mbia mono sana nindoche mbarora gote ibaso asomoro bilio Honorable Doris Donya Buli Jared Nyambege Queenini Zakari Makolia gote ambekete chia fonsigalia ni minute
mpaka ndete kutigera umuroberi mbia sana. Fred Manono agateba umuntu mungaini SD insagini Dennis amineti mbia sana. Joel Jacks Machuka agateba keep up the woodwork. Honorable Sagini, I'm behind you mbia sana. Teresa Kimuntu agateba tuned in following mbia sana. Akunga Junior agateba my brother, fight for your own, never expect to be assisted by anybody, either in government, both county and national government, but focus at your targets. One day things will change. Also never lose hope. My friends, I graduated my 3rd degree 2015, but still things worsened to an extent. You blame yourself being learned, but God is not a human being. When your time comes, nobody to stop it. Luckily, I'm in Kahawa Barracks as a senior Biamana sana, senior accountant, believed in God. Biamana sana. Emmanuel Kiplimo Rob, whatever, congratulations SD. I wish I could be a Gusii. Bako tamani likobomo Gusii. Biamana sana, whatever. Listening wisdom dispensation. Biamana sana. Fred Maoga Nyabuta, whatever. Say hi to your friends there. Biamana sana na abakwaniri. Naro kurukanga Alex Luke the King, whatever, President SD dispensing knowledge mercilessly mbiyamana sana. Nabaga whatever, congratulations. Your friend Mauganya without congratulations. I'm happy watching live. Kora chinse mochiri chianyango so mbiyamana sana. Kevaki Nyaosi Samson whatever, komo korwa ikonge bakomo elio. Hezbon Makoli whatever, ipo siku 9 minutes ipo siku. Yes, this is Fred Akunga, Shabiki 001, Ndizi, following live from Nyanchwa. Congratulations to those upright minds in the studio. Although leadership has so many challenges, but mine is to encourage them to be solidarity and focus to their goals. Mbiyamona sana. Dagi. Whatever, tuned in from Kisii town main stage, well represented body. Mbiyamona sana. Monari Dominic, a very eloquent Mr. President. Mbiyamona sana. Brody Taff, whatever, Salmia Kiongozi Sagni, whatever, ni Edward from Kisii University. Nabagonto Edwin Machabe korwa Nyamira County Borabuche Pungombe agateba nande imeyomorobelio agateba basoya somorobelio Saligo Begi Helen Nyaboke Fred Nyandieka Musima agate Super Susan Mirambo Gertrude Sabure Utuke Joshua Nsongo Simeon Atuti agateba Caleb Rasugu no moga kekerecha bonsi basoya somorobelio mbiyamana sana. Honorable JM Malema whatever, I can see my leader, Honorable Sagini. That young man is dangerously wise. Now we go, Indoche, Honorable Kaluma H. Bob. Whatever, I'm happy watching you from the waiting room, hapa nje ya studio. Mheshimiwa Sagini, say hi there. Mbiyamana sana. Apareng, Apax Elijah. Whatever, keep up the good work. Niko tune. Mbiyamana sana. Habumbali bagendeta kubwatia omurobelio wense yo bonchelia asense meli ya Facebook. Kerongo so asense mo AMS nindoche anaroteba. I am a student leader emeritus from KU. Wish to contribute in the ongoing debate. Mbiyamana sana ekerengeli kyaga ntukialiganiti nilitutanyare wakiresi misai ende nabokolika ujumbe yago ntukialiganiti kabisa. Anaragoteba show iko nzito kweli ni Humphrey kutoka maeneo ya South Mugrango ngwane lio musubati fei Pando wa South Mugrango. Mbiyamana sana akiti jumbe nechi nyingi tingo nyara wechikora wana iga tigango toseya sense mwende kodende nabongo nyara chingaki inchirigereri ngenda kubwati umurobeli bwense yo boncherye nyara sinse mo chichi mitandao sense mo ya Facebook nabongo tunyara wetera Ndizi TV News Digital Ense ya YouTube wetera Ndizi TV News wige kerengeli kiago nabongo sanga na intwe wetera sina mbiriga bwese screen yago
utumanyenga yokubwati umuroberi koru anyogotete gochangelere tugosegeta abasaya actually akonyora ntarasoaso umutima komukeigo nabaingo babolia ankonyora tulinga abasaya bange tuanchile white collar jobs actually onyara chigasi chika na plumbing twancheti neke maina abasaya twanchete ubekaga suti ka ubekaga jeans ka ubeka bolovas bwago gari ubenere isko gari lakini at the end of the day ntokaneti chibesa atuchakira sensema yago VP kioro chebon torate yabasaya baige gasi ne gasi osebagende chiri chiobisi tingo te ibasaya baende chigasi chiobisi chioka ju chigasi chire sikoga igane chinyinge egasi negasi ende yonsi gaichego koebesa ya kira litu okogenderio bugima bwago egasi negasi bodobne yogo te ba plumbing squeeze yo maite nabo muntu okore kosi ya plumbing nando cha kore bintu bike sikoga iga na bego koebesa yago egasi ende yonsi tarirasi mutu are egasi yobisi mago te banchini mbwate egasi nonya kubwate kende kionsi okokora egasi ende yonsi nebe ya magoko eyerego kwa kira litu kebesa yago konyara go sustain ya sobugimo eyune gasi bono konyora nchege ntonda tebi abasai ba minto imba encourage mbatebi egasi ende yonsi ne gasi nebo bole mebibuli oranyare gokora kende yonsi kerio gokora buya tote bana utete gokora egasi gete ilhali egasi ito konyara konyekora buya in it kenda se gasi ero o specialized most nabo konyora maybe totebe for example ata kama sometimes nabo konyora umuntu no mwalimu wale lakini nabo konyora pia egasi nero rakole best bakali liore professionally you are a teacher lakini egasi nero roro apart from being umwalimu orakole kabisa bono bule myobo igali liore free time yago gabuchi weekend bintu bingamnebi nabo konyora gwakorere egasi ngao eragokonye bona abasaye ba mintonche bali bototegerete butoligerereti ko batebiga egasi negasi koro bule mibuwa gokora buya kore egasi yamagoko kora buya yani egasi eri oranyare gokora kora at the best level you can. Ambia mona sana. Prezo ntetengo amaiga bene. Basai mbale gambangi takoruskari. Ndwate Hesbon Makori. Ande ndwate Daniel Maisiba. Ako ndainga monkwane kabisa. Ande batobekete aka korinde kalika koraiga. Ando yetingura. Biamana sana. Atokwanera sense mende. Antomete event nerere sorgongorwa Gusii Sense ya Kisii University itukoria Friday. Korai kwanerango. Yeah. Ntarani kwanyera I want to talk about on what my able efficient every concerning egasi. Yeah. Again, the perception era tu abwate buna kitu achiri maybe mandaba je college ne university buna mbago cha bakore gasi ya buchavu tukonyeruka bune gasi yo cha maybe kwenda kole mango ya kole tu abwate perception ibuna gasi itogokora but as tu ikire boniga ambaka bali bakore chi university bali arezi kwanze gasi gwakana muno ni gasi yegwa egora kick yamaboko omuntu chete college agakora welding omuntu ndaga ko train gasi yo bosoni omuntu ndakenda ge train mepyo no even gotuka no chinjoke abantu buna bakora kick bagenderere ikwali nkonyara to nore abantu ba chete barenge university omuntu agakuru bwali mpati agaswana oli byasara byo kora kick byo kwendi chianga abantu buna bakonyara for example shaka tukweni chianga ebyasara ebikabibiye muno agatiga nore gosomi aga specialize ora kick ukore ebyasara so iyo ntoko te byabasangirina na kikore inzikali tiago depend buna bone so uri wakore college or wakore university bona hote by want a college job elinyi karansete egene ko equal kweni kare cyabasaneke onya koroche no don't care abantu ngiba ukwanira because so kwata buna kingo chikokore gasi yo kwonira ore chinchugwe town y'abantu bari chikondra bobe naye bika because abantu abago chokora we mbari gocha gokorageri the same people na maybe barache kokora kiki kosekera buna tobuga tigasi maybe ngwa kore school onye koroche no runa magoro koru kigolis oche mpaka bosongo nyore gento tegete tarana magoro onye koroche no kora kiki no otare ne maybe koru ne chinjuchi au koru menyi ngwa mpaka town onye ore gento tegete kora boyiko because obo mobona biye ko bugata sama buka uno mosai ekina kina tebe to come to the issue now ya
event yo tubwate so far we are happy that abageni mbagende unye gocha abande kibaro chibakarabuna the first lady ngocha the daughter of the president ngocha ali mbaro bacha kirego weso kikucha utubori nja kibara akora kike baranyari ko support equally am happy na chi community cha Kisii County betomere sana mbategete gocha na the same day ni ribuna igafana na abwate genda gochikoigora gagiachira the county ga stadium so he requested tuna karaba tu akore ko rugali tu akoro mukutano ito because ntobwata abageni bagocha gocha kwanira abasae kichinga kichiratigare bache stadium bai na abwate yenda gocha koro achira ntobwata abasae bari university bataramanya gutumika chi computer na bintu binde they are planning if possible bache baturinya abantu up to 1000 yo gukora cake about computer cyber crimes so abantu kibara akora cake abanafunzi kitora akore ko rugali because mbache baya guchi ideas na bintu binde we be purposing to go to the stadium but take note to go in system taraiba before nteba nata preparation is that iga ase dota ye president gocha abasayembaro bakuburi buna ninche na maguru oseni nduseito kigolizo oseni nduseito nyamataro indu maybe ekerenyo osendu asigete ingiche kisiko teke romonto yaya ochobero mino gali aso ikaransitensiko to gocha komanyangi bintu bantu bande bakora iska go meet people inchomera nabantu through that ngokire turo musani gete omotebya yaga kinimbwate gento gete ngokora akora ngobwate muntara nkonye abasayembaro nago kire bakonya gosoini box ga about decoration umusa yale college but ngokora decoration akonya gotebuna ninyore opportunity na akora decoration umusiko ywe president no umusiko bwe king ebintu mbiro for example toranyari ko muri request for example ntubwata abasaya tu request ngo umuntu kabwate gendate to showcase umuntu naro maybe overga kuonyo sana magena oso overga akora ebintu gete we'll give some chances ya sabasaya boro ke ebintu birba gukora umusiko ukara betajiri because ndo gito ari proposal chito chirito mwami binkyara nyari ko tokonya nabako tabuno mu muroyo ko Daniel Maisiba mu muroyo ko maybe Esponi Makoli osimu muroyo ose Frida agage kiongozi presentation ni wakora nengia I will link you with maybe crop market or na kyora be empowered that's what we want youth to do tiago tabune kuikwenda sekete because ya 500 because ya 200 echinji ko kokonya buno musaya wakora keke watu walira masakara that's what I can say yes ambia mana sana ndorochenga ebe egati ebintu biri murachi gokwanira ngokwanira mulense moyoborai gokwanira mulense moyogo segeta abasae nabayigongo kwanira mule ense moyogo nchirira kwelire kerekende VP kora kwanira ngo asense moyogo nchirira kwelire mo especially asoro gongorwa Gusii bona so gonchorere kwelira asoro gongorwa Gusii nche ndabona ndatebe iga as time goes by nkonyora tore kerege ntongo change kere buna kerege ntoge konya go change ya sense na intubuna Gusii Kisii County to bwene tetwaro go change gete ogonchorere linde kende kerato nyore mutu to bwenere kugitanga kusi to bwenere komenya na kerokyo bono ndatebe mostly buna gaiga Kisii County inko advice bono buna intu abasaye go sabantu bonse ba Kisii County to sumeke nonya nemete kero sumeke nonya nemete yiga na bego tokonya maybe asamangana mange buna bago chibate bano ya emete nkoletere mbura Kisii County na boko nyora ya letere mbura na intu akonyekire okonyora bono buna sam kuna kerotu inge koru korunaro kuiga kie koru asena inge koru okonyora na kie pare gachika butuka like bono okobutuka korigwe para unapata ya kwamba that is a change ya beirororo like bono buna Kisii County ndatebe na kigwe puke bintu binga bune biko nyora no ane metare mene na sigetiga nonya ase chindo chicheito to bwenere gusumika no ane mete erinde ekonyechi chinjira chirichi like chindo chichiricheito ndatebe bono yemana sana asense mayago prezo bonchelia kwelire kwa beire omuchando munene asense yetu ya Kenya atwara lino ni county chinda actually gwikira bono iga entwaro gongorwa Gusii ndo sesenire lakini karo kurigeire karo mwako oli gochakera for the first time asoro gongorwa Gusii to abole twembura lito bwenete to simeke to ganyirire tembura maybe kolengana na buna morovereti na ndi twaroliro moraibi Ense gako insist abantu basimeke mete se amatuka amange akirigenda asoro gongorwa Gusii kero kende ngintu buna aba Gusii to akolire mbaka twatwalire wose twabera affected no gonchirira kwelire kolengana erire gento na tebe ngirina
twachenjire gukora kiri twabwate buna abagusi twachenjire kabisa emete ya ikere buna ngo tutore emete ntogokora kiki ntogosimeka because emete is the environment emete nere go clean the environment emete nere go make asana ora bagaya so ya ikere buna togo tu emete buna maybe umuntu tu mote tagosimeka oyonde so what na te buna no rebinte buna bono morakero tu atwarete kuri umutenyo mwako ochagite mbaka mu mutima wako ka mutenyo kanta kane go gatatu nesaburiye emete twachenjiri mbaka bone imbura gocha gutuna kongo mbaka tuwaikete tukarenge no twagwikanire chire chinde ko chi notice tani assembly tayo batirende nyasaya gatoseseni because intoli bo bentole island Gusii embure gaike gatu so even to go salaba antu ba mintu buna Gusii generally onye gwaturo mote simekemete equally abantu mbarali barange na rochi tiakwaga change na rochi rochi is purposed to be as maybe metata kare ora keke wosimeku water catchment areas to avere togo ba togo chintavia na chirocho ekina kitogo sabuna e community yo mu Gusii and in particular Kisii county tigachi nsamo chito chitike to simekemete oronerera mekinore lire lyeito lya Gusii liberigiya nimbura tobe tokonyo because ntunabari totabuga timbura era tobera kongo kora keke konyora embure ingia era twanchire tokora keke tokorogolo muboito nintubona bono organization ntubangete buna umusiko ibo mara byensa go chigoje we are planning go chigosimeke mete ntwa request tide neema na abantu bande tonyore mete no even 100,000 turanyare gusimika so bunago jari tukeri ntobangite tosimeko mote kuruga abu ila biarokete das turakora keke tosimeke mete ni ntutwe na bo environment ose climate kito gusiga yakebekia bon ambia mona sana VP ngororo tolenga event echiga kero mostly chikoba organized more especially ga soro ngorwa Gusii nkonyora tolenga abantu abange ngokonyeka bali timetia sense moyago chi opportunity nchiro roma tote ato create opportunity timetia seno bego kwanera chi opportunity chiri abantu barachikonyora ekyagero maite abantu mbachikoragera muntu tago fast bono ndoli shakaola ndoli go fast the whole day achi opportunity nchiro abantu bikabatumeke e transport kora tatebinge gati echi opportunity chiri abasai barachikwenyorera bene ase event you on Friday. Okay, ase event you kare Friday umaite chi opportunity bune chinde chigwate no kuragera ngo karo most importantly na message yeri okorusioro na bogo chagali yo fast rende litukeli motogoku talisha kahola tukale turatebe na milele tukale go fast yaya litukeli meli no chichayo nyuma machago osekeli kwali korumino iga na kende kiratoke na botogo sanga bona oponda tebenche most importantly again togo chikorusio keki ya maana sana bono buna bwa basayo injumwensi asobunge tosange gali asobwamo tonyora obosemi na litora konyeke prezo opportunity kichiri abasayo barachikwenyorera bona yange say I'm happy how what's happening the issue ya opportunities tigangira ne back editinga kia corona abantu mboro bate na corona otu atigi uchigasi o igasi na bitiru ndubwata abantu ngakiri bate gete the opportunity nore yarengi buna namabe abantu mboro bate gete the opportunity abantu bagas online abasaya bangi even they commenced online lighting abasaya abande bagasoa ebintu biko deal with chigasi bagokora online online yagachaka waka naba equally nore ro kaligali abantu mboro because bone yarwete buna ebiasere bya shifted ko town bikenda loko abantu mboro bachagete nore locally gari bagachake biasara fikanoa fikawata buya so nginkote ngindikere tukoteba concerning this issue ya Kisii event tubwate yabasaye ndubwate chi opportunity one na tebire mbasaye mbachi banyoli bagali okoro kibindi bibyabo banyari gukora equally we have got guys for example na tebale the pitch or the best teacher in the world aba win almost 100 million even gwetani because yegen tugeria chake to create so again tutogote yabasaye buna bacha gali number 1 mbachi banyoli opportunity yo go showcase ibintu bali bara innovative again tuyakabe ntukabwata abantu from the innovation agencies ba wocha kubakwanira baba the opportunities chira available equally we chororo mbache babe we are looking forward go to even groups
groups elio ranyora bona for example abantu basoire a group gete ba very empowered through even allocation of some funds for your information na botura ki event ikaro nyoro musayo lyo kwata na ho kene ngeyo gocha kwa benefit anyoro pikire event ekira mukonye mwantani the organizers umusayo nara ali ora chachiri tukoliri anyoro access lyo muntu getoro bamanye noro musani omukonyire gasi then we accessors so what I can really say asaba saye baito chi event vune kiti yakomocha attend na ali tiago tayabu na wo ikanga kanumanye gocha life is all about opportunities muntu tayo nya okinera bwika itonyo ro muntu yo makobwa to boko onda kworo kibyasa ebyo kora ya improve ikora gento injiragete we live by people otokomenye gwitira abantu no ri byasara osekende yonzi ekikokorekana gwitira abantu bale tokobeka chiro onge bantu mbayo togo kora kiki togo chaka kanisa onge bantu mbayo equally kene ngeyo ranyara kora no musaye onge tubwati musani oranyara go connect osara go tebigento ko kora this is how utakero kora egere kinyara ko improve so to abali kanili bonse abasaye ba Kisii County bali chi university bali ba kolere ba attend event here because it will be a mega event iga Gusii abasa bangemba kumetinga abantu bagocha go attend event ye bali bachite chi university bali bachite chi college go se na abasaye bonse in general bali bachete university mbacheti kwanza abatara na university na bakara ko tokonya squeeze na bakonya batu employed by the way so to abali kanidi bachakira kora una abachete university ne with is a waste of time so to abali kanidi bonse bache batu echigas byamana sana Amos Onyonka na wego Cyrus Kiombe ababaide na abasaye I think na wate some time back abasaye ba Ense innovation bachete ne app ikoro kufainda app yo o advertise business ya gororo bona faith orukoro chinsemo chiri cha meru maybe nacha na abantu korugali meru batamaiti orogongo rwa usi maybe tamaiti hotel ya sago chikoraranga yere maybe tamaiti nga yara nyono nike koroteki ya yokobeka so ogoso online kwanyare app yo yago director ya sobochi so mbyamona sana soko wati morobe nawe nyora sensemo ya innovation ane obatinde bache basabo actually abona bona barate basa it is possible na waro create the finder actually mbyamona sana mancho muriere yani otende tego sanga imeyo morobele wense yo bonchoreria astagende tego kwanera nare yagende tego nchoreria Ense melio wonja kondo mancho muriere tiato so mutumo como keigo toko irana to sange amange asentunde iyo moelio Naya iteire orocha wika mocho ya kanyora chisanduke isatu chirikirele tali mwana wa Yeroda familia eliese ba mosera tikorwa gachuba bataito mubere tato mwabe kyagera na ro mwana wa yana tagito mubere gosomo chokoroe na Delphine asa nyomiru bono aligirio bomenyo na rombata na batagito mubere no mwana Obama no ali oga decide na ke Delphine from there my father na gachetu na noe matanga tatendete lakini inchebona ngateba tigankoleki tigambi life iri ni bear challenge stigma yo mugwetana bono ate agenene no kurinda mwetana mbaka igete baka sara ngaikanga boli inkamuboli ninkinda gokorere egero ube specific ngabona mbugonde Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza,
Tune namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori. Maya kibasango kugira Marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo bona chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bakadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yawo yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri umwana umwabo bona chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Oasis Specialist Hospital Kisii Ense muyukurwa obukorrie guchia sabasubati barya bwibwatanitie nigigo kumanya igoro y'obukorrie obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire ko igumwana gose nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengencho wansira muno ko chate sabari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere sabari yonsi mpaka unogo kinyo mwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batariringa kichindi chonsi imeyumu chukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi asinamba enotisano noibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti. Oasis Health, together for better. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbia
mono sana umwancho mulie bitasene kia Ndizi TV nandengo kwaligania ase ntunde yo moelio chinga kitogenda gusanga ime umurobelio wense iyo bonchire mbia mono sana asipali mogendete kubwatia umurobeli gasense moya YouTube nindoche bosiboli ogeta ta congratulations SD, continue using wisdom to our youth. Director of Wider Bridge Events and Catering Services, wish you well as you tackle leadership and pamoja we stand to help our fellow youths. Mbia mono sana ndocha bantu mbakendete kogokere sige tutokoro gochia sawa sawa. Mbia mono sana vipi kona tatebinge umetaye bana kwa bere exposed watalire isiko yorogongo rwa Gusii akero kenda hekero kurigerire buna abasaye bakwebeka gasoro gongo rwa Gusii compared n'Ense meli ya Meru kero kende inkibato bwire gosindu ngitwa babwire. Ndatebe na ki difference te ko bororo nene kire bakorire maybe na intugu simbiro togo kore biya kubaitani usina barabumba bwata mangana bakora maya gutwetani bono ndatebe na ki the way Meru noroche Meru County ngo chinarora sometimes chi association inchiro ba formati bono buna barabua basai ba Meru na intu ekente getu achakire buna Gusii ntobwate yiga magendera ya tokumera na buna basai to empower each other kiri bwate gwante kiri bwate na gotebi skills kerinda gotebi na bokego gokonya mutu na gitakokonya boniga ujumbe liuranyore kurwa sende na beko gokonya bono Meru County nero buna in large bono ndatebe to kurwa sensemo ya basaye pia mangana ya yubonchoreria senga kie sector yobulemi nebintu binga bnebyo konyora bono buna itu abagusii ndatebe aro comparison gogo compare Meru County na Kisii County Gusii nera tambe onye namangana yobulemi bitume biga Gusii nkororande gaki njarate iyo mono bantu bwate ndagira ntu bwate Kisii County ere toko bunamba Meru na baro bago simeka maybe bune igabara oni bono buna miraiga torate for example the same way no antu Kisii County ntu bwata matoke tora simeke twara oni skogali bono the climate of Kisii ndatebe compared to Meru County like Kisii we are nkera atambe juu amangana yobole mingo koliare biase Kisii County na kuetani bunago koliase Meru County bono ndatebe Kisii County arutingo na babago teana ki nkwanya koitera lakini Kisii County jendate tore much far ahead bali ambia mona sana county ya Nakuru nkibato wire Nakuru nasema Nakuru is like Gusii na bibwe kaine batirende gento kwete ne city we are city ikina gito kwete bosongo ya ito na ande na tena aba Gusii am happy no bara abankari aba Gusii ba soira ali in fact we have ump ali Nakuru Samuel Arama oyunza emeretirende kara ruo 2022 ngetingo chaka na bongo gamba ne incha na era ira ne kabono amira nyari kana bigose ebinde no munguro bona gendo na teba bot nya Nakuru Nakuru channel ito datebe ne biashara birororo nubuli mipado watu naona wakisingo eto barari moro eripagon saidi echuba etume biashara iko aba ubolemi iko ali ase biashara chianka naona wakisi wanakuja huko na kidonya wata yakobeni kale chaba Gusii bari insikoti abasora namo banchane aritora agendere ne binde bikoro buna chinyanda mamututigana onye kwanyodere mebige ntongero kereki yali asori eitana kuruoro semeru rangi umwana umino mu Gusii onye koroje naro chande kitasigete murangeli opportunity na sigete yuko ngere kinyonse ijwango kora opportunity ni rega na ro hoteli gete ijwango kora in fact na ichara ngana ryo ngenje na ndo hoteli gete na nyorire manager ngobo ni mbwate no bwate baga bora ngero monto yo onde ina yana bwate ita di fa person because we could wanya ro monto naro ikota na kole kiongozi no bwate kete no bwate opportunities so we encourage our people to tuanchane na bali insiko ita unyo onsiore let us run ku konyana ine ni bushawo mbia mona sana actually na oisa kwenda se chiro nero ikuru kusoko mjinga inakuru oisa kwenda rana aba Gusii ba ichire asinaro rona ndi bakoro kakero kabairira
masimba baira marieta korugusi baikirara ambia mano sana Edu agoteba keep up the good work. My brother Sagni, also my mentor, ambia mano sana. Amani Kenya agoteba I salute you Mr. President and Madam VP. You are fit to steer the ship. #tutafika. We also welcome Her Highness Shalini Ruto on 12th. Mbia mano sana. Mbia mano sana swali mogendete gutuma ujumbe. Rero ujumbe cyabere nyingi. Akorende mbia mano sana. Aswali mogendete gusaga 90 imeyo morobelyo yiga. Akorende VP. Hariga ninga abantu asirit Korea Friday. Rit Korea Friday ndatebe naki abantu bonsi pimbaliganini buna abasaye bonsi pi biiti norase college biiti ngwa kulete biiti nabokonyora abasaye mbaraba ke bachakire no achi family lakini atete go attend the event unapata like nabago attend the event getting a certain skill bono mna oyu first daughter kale go cha Kisii County nchengo tebikira umusaya achiche bono mna nchenga ste go te yabasaye balinda anyare go ikira bonsi pi no ambalinda anyare go ikira otuligerete ase TV yiga obe kogocha Friday tosanga amo buna abasaye ntuobwa nande kogocha buna president atebire skeri obwate gwachakire gokora nabokorete otuorokina kigo sekiga ngokorukere iga tomanyeti nabogocha gokora next nabokeko gokonya bono nchengo tebaga kia abasaye bonsi pi koru Nyamira County koru Kisii County ndori limited kakinchu tosanga amo Friday moche mwensi pi elinde tonyorobo semi buranyare go to empower we as youths. Vipi utarakorera ebungene ya South Mugirango koro Ense yoboraibu aye Silvana Sosoro ande ntumaitere no musaye kigima kero kende kora mukwanerango elinde nonera sense moyaye asegeta abasaye kuru asebungeri abasire elinde nabarabu babantu nor oborayo boiga bwa igoro na borobwe tubwenete batuikira 90 twa baikira elinde banyara gotokonya gose batu advice on things maybe tutamanyeti ora mnanche bunankuru asebunge ya umora Silvano Sosoro mheshimiwa Silvano Sosoro jenda nyara gaki komote andonsi asali ujumbe ege komoikira unero musaye ototanga tebere toratebe gaki achiche ajiunge na sisi Friday erinde tonyare go empower abasaye be it through a message yara towe kende gyonsikeli yara totebi nabokeko gotokonya in future ono mnaitu abasaye abaketo bwenete ko empowered nabantu bunabo batotanga neire asekerengo bari igoro torense barabu bono gakitoko request mheshimiwa Silvana Sosoro ochiche you join us on Friday erinde to event yitebe successful tonyare go empower abasaye through all fields field ya leadership field ya innovation field ya climate change na all fields chirichira konya abasaye in the future ndiye mona sana the president boba siokoro zeo baraibwa obiri kama kwanerango nera sebungeri first thing ngendo natena na arikanira abasaye bonsi asibe tukabwate 12 ine fenyu ekare Kisii University I think bonsi mama de Kisii University asere na nere university tobwate bona buna Gusii na Kisii Polytechnic so to abarikanira bonsi to respond to umweshimiwa uyu asenguru bobasi so to say mheshimiwa umviri mtu atema kumuri because bobasi ni ndotora atebona Kisii County constituency ni na neto sabe to good time to nyare ko bagutobe na wale constituency bere tu atema kumuri because na ndo tegete in a way overa onyara wikaba sayangi leaders ba very empowered musayo ole kenyoroga ali there's no way agocha komanya bintu bindo ngetora mu empower tora mu expose omote bintu bire isiko waiga so we equally request buna nje in particular ngo mu request yo mheshimiwa obiri oyu tutaraikira of course toko matena hasara atokale na rora na kuona igoro ya na banafunzi babo basishema sakara ba about chipasari of which to igenete na gende gukora igona nini short maybe I increase to amwali gane karanyoli baka because we'll be having chi comrade inche na abandi kurbo basi
kara yari attend tutashukuru pia tumaite mba kwa different engagements but equally we are part engagement yiba utwara tigacha kwanira basaye na achali abo oli babera tero na batiambaire of which sometimes ingobera ko mwasa abezimwa ko baira tiabachali batuonera hope because we have realized even churches are selling hope tiabachali batuonera hope then tutashukuru Mbia mana sana vipi ama tukabo si Ntopo yatoka semelia asia basai. Kero kenda una Madam VP. Whatever no choira ne Gusii, maybe you are the next governor. I never know. Maybe inga yoroche a future ya basai. Oh, a future ya basai. Nandenga yoga netie eikerani. Yeah, eko buati na kero monte interest ya sabuate. Very interested in other things other than politics, maybe or leadership. Though konyeroka politics, do politicians sometimes naba kora sana. Ona kira a leader. Ona being a leader, bona mnanche at first ntara agendera kwenda abu, once tiganda kwanira igento na iba kurumega gigango tebana ki. Aba isike ba minto gaki. Na inu moikira naso bongo mete sometimes moiska ko iguna ki, wa attend event iga tinta etiko ba murai, tinta etiko manyakende ko ruoronkiera ankonye. Being that the first daughter ngojare na itubona abaskentoro chitwatwarire toratebe na ki omoisko minto chirego gotosemi nguru yeke na ikeneke bono gokwanira ne igwatebire na ki leadership nga inyero in future chenda atebe na ki onye truly you are a leader goikosuke heights ogenda say great levels toratebe na ki to tigera maybe gentoko koranse gaiga I being a leader chakira asogo chakira gochi na through God obvious goikogenda se heights tinde bono mnancha basa squeezing kale korana ki abange basoire into leadership abasaya bake lakini ara kwe lingana gitara gotebi obosemi gete obuya nando bwa maana sana ora nyale go change obugima bwago bono mna into abasaya nindo chitogenderete gusuka nande nkogendere tori gusuka na nindo in future we shall be having abasaya abange bago so as leadership sure na bogo chakonyora within some time iga okonyora umusa wate na miaka 30 ne governor nero kore kineke abande batene no bu president umusayo musininiga so being a leader kerio bwate na kikiranyare gokonya abamino ndatebe leadership skills chirichi agubwate onya erende tori interested na boko semia bande onde na bako iguri ngana getatebe na ki edigana bali gonkonya bono mne idea baiske na boko nyora sometimes story maega kabisa kero goto bwate gali maybe okonyora more specifically inkerike ketengire na neki abasubati na women rep peke yake but sometimes oniga se bunense konya go change inkaroche na ki abasubati batene nira bange babere chigaba na rende na abare bake mbali bange mono lakini bono basukire step bono mnanchenda atebe from a side bono mna into specifically tiganda chakira abasubati ndatebe na ki let's tiga to challenge no agende iga yende na into tobe no achi MCA tobe no achi MP juko nyora se ebu gokonyora se county bono bunengi mayo chakiro bugaba na go chance kirase okonyora na basubati na bakesana bono mna achi MP chi gokonyora na kimbabere boka igoboka lakini bona basubati na into ne challenge go cha setore gakito bwene rego push our leadership skills maybe onye ko retruly omurai gakitemo suke height let's give them a challenge to have agenda iga ngao a challenge bono in future nchinindo cha stogendere tebuna basaye ngokora turi gasiengia abasaye abange barabara ya sengogo ya Gusii like nkoba in future nindo cha obosemelia sabasaye baitu mbia mana sana county ya Nakuru by the netemete ekora uno musubata ndisa kuriria ababunga bange bamwete ngala abasubati the president chinga kitoko kolira somoro biriga akirkenda soro cha sabasaye rugongo rwa Gusii kaito bwenete gwikira so far yendo na tabeneke I think madam clarify re buya gaiga abasa asto ikere boniga notakere twetome iyo ndongero tokoro kana resilience wetoma na ndo kubore media patience binte bimbiri wocha na boko ikagendo keto bwatebine maybe kwa ba discouraged kwa babuna note to give up bugimobo bagotena life is brief when you want something etome wekere romo sayo korume pinyari bari masabora acho buru no munguru buna
aye matoke ngwata ke irobe omurayo konya abanyari bari ndio kwa korete kwa watu opportunity aye sarome na saga kwa opportunity okore gintu gite. So what I'm saying is that abasa opportunity nya saya akoete either no you are the best at singing, you are the best at football, try your level best kuanilisha potential yobwate tema so konyare talent yawe egwakane tiga gosoka tiga kobwa mwanya bantu onye gintu giro kino gekore umungura kwimukeliwa ne point ya kabere about unity egintu yo cyatita pia buna abana funsi yose buna abagusi abasai bagusi no kokora kiki no gutanjana tiato twarabamu twapul amo together onekera for example tuteke to demand for example egintu gete ego to vera because ntubwato bomu no rabara yabe kalba ya raisi for example mubwate some divisions aba wenjo ibata abona aba otoko watese buri gwatanikana koino ntu ari ko baira because ko yimora kora kiti muri banga mote bukari banga na benga no lekero muntu akuri kero gwanda ari gotabuna kuruse bwo gutara kora kiti turi banga gendo re banga ko manya gocha kora kiti manya gocha gutogambe so toko sababa saya sebale betutu arobwomo asore koro chomo sayo minagwe karakani mweni courage koro chomo sayo minongo kora ari kiki nkuoni ari no ari chi mebichi ibinde babo chibone eita ni afya nauza nkuoni ari chi perfume nkuoni ari magena mweni courage ipost motebi ni ndocha sama genare no ndo ya magenare cha kwon. That's what we want to see abasaya bagusi bakokora njega ndonata baneke about kaingro cha bagusi buna abasaya to kuchikoba in the next few years. I'm happy that abasaya ndo chembaga rero kuba aggressive mbaga ndete kwetoma eri twari bonya batabi kurumaika buna abarai abasaya ni no abarai ba mambi tuanchire buna ni ndo abarai ba mambi nane mambi nere ona tia to kana cheke tia abasaya betume kereke kibaro ri opportunity asigete tema to komanyandi turia ondiriye nabo komanyirire to nya kwana ipo siku hiyo siku ndio yako. I'm convinced madam in the next year ama tukande tano kwanza 2027 buna akonya kwenda na butura kitu twari even abachumba abanga abasaya onge twara go atwerure round ya twerure madam VP abantu mbaroro bakorigere tisco gali metema umino na korigere abayiri bago kwani ngo babere batatu kinga kitogo kwalira umurobere. Okay, asante. Litanga ninda chakire mamu minto yoroko ku Josephine Bitengo ondigire tikurwalia semo ya Nyabigina na bana ba minto Brian Mumanyi Blessing na Mary ono ya kabirente te kwani tato minto ni metere tandigire tiboniga akira bongo mokwani ya toche family baba sokoro chianti chiane na bonsipi na kwani pie fraternity ya Meru University nimaite bonsi mbandigire timpaka bali bataiweti sauti maite translation yo monu yigango kwana nimaite mbandigire ti bonsi ngo bakwani ngote binande baba saigi ngo kolera abasaye bali bandigire ti bonsi gakikuru ero kongorwa Kisii Nyamira bonsipi gakimochiche Friday rituko tonyare gusanga sobu amogali Kisii University no evenue kale moche mwesi alega niyo musani na bogo cha nonyo mu translator mpaka lidiata kama eteke Gusii onye gakarange na sore nchumwensi tonyare gusanga sobwamo asante bia mono sana the prezo twaliga ningoga ali Kisii University na abantu mbaroro bakwa first kigakena na kwanja ba chikomrade chons na comrades power bali ba ko recognize because that a comrade is always a comrade to kumbakwani bonsi litangani na ndi mbali gani tarehe 12 yule Friday mapema saa 3 noeka nyeta ali obwate tekeroko ote to present ngendo kia ote to reason to the wisdom maybe which will be dispensed na bali ba ucha attend na abakwani na gali bali ba ko runjore cha to university ye jungo chinara celebrate sana abona abakwani sana mujikale boneke mba sana ingati gangwa ni mo rakatata Sagini Samuel kumali bo basi bondonya ngwa ni Mama Rose Mura chindu kuchiane Keruto Weekly Sondari Kefa Ruto Edina Catherine na Romo Kokuruko Dorot na ba for ntakwa ni tabara ibane ba Kisii County abarangite sana yangwa ni ma Sekjen kwa Godfrey kwa ni RX my Epo Treasurer kwa
Ndutu Nyaboke nkwano brother Fred Nyabuto yore director special needs na waravyaba. I think that's what na nkwani mbara abakor kokothe na bantu bandi bali batukiranye nkwani the likes of Esipon Maisima Daniel na abange bali ntanyara kukwani bose but bono ngo basabiramo ya the likes of Domi na basabire omonguru abe na inu na ndembu ya mona soko tonga na ago shiriki na intu ase station ya yiga meta na hayo murayo manene to kuate kuruiga Gusii wanto gwetoge karo baseme wa mwere what of advice na atalia basayengerina na ki there's nothing impossible biro ne sana akene ngeyo asobosibwe ri inseyerire kirege kon kiruranya osoro chino kore gekore onye koroche buna noreme osimekora gari abantu barageri and there's something that okwanira gaiga kingo chiko korera kendo ngari kiengenjo buno go serve mwanya abantu ose go serve humanity no timoka buna ngwati moka mambe abantu abara bawo kunyura sama tukagonse umuntu naro gwa konyiro nyore gento gite umuntu tago kweba na ntoga ni buna gwakane onye kwa mokonyo nyore gasi ntubwata abantu onya basese ni yugo bachire ni bi nechize chinde oso muntu nyore gasi gete bati opportunity yacha oira no wale bomanyuri ko mumanyi osori kanoro muiko yoti ko mugusio mwabo so mwana mwabo uchandegete konyo mugusio mino so konyo musayo mino impact lives in society na botra beto ko yetena ya yenga kia se kenyorogete muntu gete na konyete county yaitu ya Bosongo korwa segete muntu gete na konyete abantu gete no ari chianko bwate extra konyo mwana mino kore university mwana fuzi naro chandegete njara mokonye in short that's what I can say. Learn to serve people, learn to serve humanity at whichever capacity konyo yomino aina rona tebe Mbiamana sana so weka ase studio yetu ya Ndizi TV ande mbiamana sana so wanchira na gusanga na intwe na boigo ainsingi me yabalirete no e diaspora ngorigeri bali mbiamana sana Kisii County University and College Students Association Cooksa to the World our vision. Thank you Ndizi TV for airing this special session. CC President Ense Jen. Mbiamana sana. Godfrey Mokua mbiamana sana. Asa kwa ene kinga Ense aikira nide kwendo mwancho muliria enyora chitariki 12 ritkoria Friday ndokarega igare se ensemo ya Kisii University abasai mwensi mweso kia sobonge elinde manyore segeto nabo umete ko twara exposure ko make friends also talinga nemere mutochi ko bara lakini at least no nyorere gento kirago konye ambiamana sana mwancho muliria kwa beri ko gusanga na into ko twagachagete umurubiriga bwense yobonchire no basemere kwane na kwa beri ko gwesemia amange wetera umurubiri kwendo mwancho muri wekirabu nongo ikira umurubiri omweli obumurubiriga gukwenyuria nga asinsemo chiche michandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonya wetera Ndizi TV News magaich camera asoko ene kimna ebicha na bago eliogira gukira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail editor ne Frida Kerubo gukoganiria obuligireria obia